जीम से जुम्मा और जीम से G63 बहुत बरकती दिन है यार, बिकॉज वी हैव legendary G63s around, including the Dubai police. आज हम शूट करेंगे. अभी यहाँ से पूरा कॉन्वॉय जाएगा एक मॉल और it's basically a convoy ride. So a blessed Friday it is, boys. Let's enjoy it. अब इसमें कोई शक नहीं कि एक से एक जी वैगन है. मतलब क्या बताऊँ यार, 4x4s और ब्राबस, मतलब पुलिस यार, पुलिस पेट्रोल ब्राबस है. एक तो ऐसी है कि आप देख के चकरा जाओगे, ऐसा लगता भी पैदा हुई है. Anyways, let me just give you a quick tour around. Check out the wrap on this one, boys. माशाल्लाह, कुत्ते भी आए हैं. Anyways, so this is it, boys. ये देखो आप, नज़ारा देखो माशाल्लाह. बाप बेटा, like father like son. So basically, this isn't a Mercedes, but they have customized it. ये Suzuki है, just so you know. और सबसे इंटरेस्टिंग बात ये है कि इसकी प्लेट चेक करो, G92 U92. वाओ. द मोस्ट इंटरेस्टिंग पार्ट इज कि यार ऐसा भी नहीं कि चलो बंदा नॉर्मल जी वैगन ले ले. सी द ब्राबस 700 एंड दिस वन द GT63S, टॉप ऑफ द लाइन बॉयज, टॉप ऑफ द लाइन. मतलब वाह. ऑनेस्टली स्पीकिंग, हर गाड़ी में जो मतलब मेजोरिटी में जो प्लेटें हैं, नंबर प्लेट्स, दे आर वर्थ मोर देन द कार इटसेल्फ, टू बी ऑनेस्ट विद यू. बिकॉज A4004, A396, चलो ये तो हल्की है थोड़ी, मगर those ones, the G92. तो ये ग्रुप है एक्सपेल और they conduct these drives specific on the car brand. Last time it was the Bugatti Chiron और मैं थोड़ा बुखार में था इसलिए मैं जा नहीं पाया, मगर it's in collaboration with Block 92. It's a coffee, cafe, shop / restaurant in Dubai. So yep, it is what it is, boys. About to leave shortly for Jumeirah side. अभी हम हैं थोड़ा बीच मैदान के साइड पे. With the mob, Alhamdulillah. Check you and me and do your job. Berg is the name. Ben Baller did the chain. Torn on for the watch. Prezi plain Jane. Ride with the mob, Alhamdulillah. Check you and me and do your job. Berg is the name. Ben Baller did the chain. Torn on for the watch. Prezi plain Jane. How it goes down, boys, behind the scenes. चेक करें आप, कॉन्वॉय चेक करें भाई. ये कहाँ मिलता है यार, मतलब दुबई से के आपको ये कहाँ मिलेगा बताओ मुझे. अच्छा, शूट के दौरान जो है ना एक बड़ा ऑफ सीन हो गया यार, मतलब इंतहाई किस्म का ऑफ सीन. वो ये है कि मेरे चेहरे में से एक बड़ी खुसूसन चीज़ मिसिंग हो रही है. वो मेरा चश्मा है. My shades that I used to wear all the time, like literally all the time. Anyways, I was shooting, hanging out of the window, and basically they flew off. उफ, आपके भाई की आंखों ने जो वो स्लो मोशन में कैप्चर करा ना 240 FPS पे, जब वो टकराया है रोड से, और क्या दर्द हुआ है. तो बहरहाल अब सीन ये है कि जिस ब्रांड से, जिस दुकान से मैंने चश्मे उठाए थे आज से तकरीबन 1.5 साल पहले, आई एम स्टिल इन टच विद देम. तो उन्होंने कहा ठीक है, टेंशन ना लें, आप आए देखें एनी ऑफ द फ्रेम्स इफ यू लाइक, गो अहेड टेक इट. मैंने कहा वी आर राइट नाउ ऑन आवर वे टू द DIFC. बड़ा प्यारा मौसम हो रहा है यार, क्योंकि दुबई में बादल देखना बहुत कम होता है नसीब. वाओ, वी आर हियर विद द मैन विद द प्लान. करण भाई यार, मक्खन लगा रहा मैं आपको, ठीक है ना, जो बात है वो बात है. अच्छा, The shades you gave me, man. Yeah. Every now and then people ask me कहाँ से लिए, हमें भी जुगाड़ कराओ. Very nice. Okay, behral, bro, a very heartbreaking news to be honest with you. We lost the last shades, but anyways. Well, you have another reason to pick a new one this time. Exactly, that's the point. Exactly. So, anyways, this is the Gentlemen's Community, boys. It's in DIFC, and they have multiple apparels. So here we go with the shades. What else do we have, bro? I mean, we've got everything from our own line of glasses. Okay. The Gentlemen's Community. Everything here, this is all actual vintage pieces from the 80s and 90s. Lovely. Uske baad, we've also got jackets. These were made in Italy back in the 90s by Brioni. Ties, pocket squares, hats. And this section right here is the more premium stuff with the collectible, highly collectible. So everything from vintage Cartier to Dunhill. Bhai, महंगा माल है. It is. So for people that want something a bit more special, a bit more rare and unique,
we've got this section of the stuff. Damn, But yeah, bro. That's what we MashaAllah. So you have all of the chick magnets, huh? do. Pretty much. Dark. We've got a vintage Jaguar with a bottle green lens. अगर देखा जाए तो like every single frame possesses its own vibe, you know. As he said, this is like, you know, more of a Pablo vibe. Here we have the black offs. You like something light? You like something jet black, dark? Bro, I think I'll go with something. I don't mind trying something new because it's Okay. been almost like, you know, 1.5 years since I've been using that old shade. So Okay. let's go with something new. All right. So you're saying we'll change the lenses once we hit winters or summers? You're saying, yeah. Summers. Yeah. Summers. Summers we'll go for a darker military green lens. Nice, nice. Because I think this is in the current fashion, right? Yeah. The vintage yellow lens. Yeah. So I think we got our catch. The Pablo Ploto. Nindi kya kehte hain? Bro, what do you call this? What's the name? It's a vintage Pablo yellow lens. Okay. The brand is called John Sterling. John Sterling. John Sterling from the 90s. Chikna naam hai boss. Done karo. Okay ji, we got our new look for the year. Karan bhai, you're the man. You're the man with the plan. You're the man. You're Thank the you man. so much, bro. Enjoy the frame. and Inshallah. Enjoy your holidays, and we shall see you. We shall see you soon, inshallah. Thank you, bro. Have a care. good day. See you. Bye-bye. I'm not gonna lie. Yo, bro, what do you do for a living? Pakistani Don, bro. Pakistani gone? Yeah, Pakistani Don. Don, okay. Thanks, man. I appreciate it.